نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Maka apabila masuk waktu Isya, maka handaklah sembahyang ampat rakaat. Yang dua rakaat diniatkan sunat, dan demikian niatnya, usalli rak'ataini aqibal adzani sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, artinya di dalam hati, sahajaku sembahyang dua rakaat, kemudian daripada bang sunat karena Allah Ta'ala. Nah, jadi ini niat imbah urang adzan lalu sembahyang dua rakaat. Dua rakaat sembahyang sunat tuntung adzan Isya tadi lah. Di dalam I'anah ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Baina kullil adzanaini salatun." Tiga kali Nabi menyebutkan tiap-tiap antara dua adzan, artinya adzan dan qomat sembahyang, itu ada sembahyang sunat. Yang ketiga, Nabi memadahakan liman sya'a, bagi orang yang handak sembahyang. Jadi tiap-tiap adzan, antara adzan lawan qomat itu ada sembahyang sunat. Tinggal kena sunat muakkad atau sunat ghairu muakkad. Nah, kemudian setelah itu maka hendaklah sembahyang dua rakaat muakkadah. Nah, ini yang sunat muakkadnya yang dikuatakan. Dua rakaat muakkadah sunat Isya, dan demikian niatnya, usalli rak'ataini sunnatal Isya qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Artinya, sahajaku sembahyang dua rakaat sunat Isya dahulu daripadanya karena Allah Ta'ala. Artinya, sebelum daripada Isya karena Allah Ta'ala. Sembahyang qabliyah. Nya sembahyang sunat qabliyah itu disebut qabliyah bila ada ba'diyahnya. Bila sembahyang sunat ratibah tuh, bila ada ba'diyahnya, hanyar disebut qabliyah. Bilanya kadada ba'diyahnya, seperti sembahyang sunat asar atau sembahyang sunat subuh, itu cukup sahajaku sembahyang sunat isya atau sunat asar, sunat subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Qabliyatannya kada usah dibuat karena kadada ba'diyahnya. Nah, ya kan? Jadi nang bebuat qabliyah itu bila imbah sembahyang fardu tu ada ba'diyahnya. Nah, ya kan? Itu masalah qabliyah lawan ba'diyah. Nah, kemudian tuntung ajan sembahyang sunat, setelah itu maka engkau sembahyang fardu isya. Nah, yang masih di masjid, ya kah? berjamaah tak ya kala. Sembahyang fardu Isya. Dalam kitab Sulamul Munajat, sembahyang fardu Isya ini awal-awal yang mengerjakannya adalah Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ketika ditimpa oleh kesedihan, Allah Ta'ala hapus empat kesedihan Nabi Musa ketika keluar daripada kota Madian. Kesedihan tentang urusan bini, urusan anak, urusan Nabi Harun dangsanak, lawan urusan tentang melawan Fir'aun. Nah, Allah hilangakan kesedihan itu, maka Nabi Musa sembahyang Isya. Empat rakaat, ya kah? Sembahyang Isya empat rakaat. Kalau kita membaca kitab Sabilal Muhtadin karangan Datu Kalampayan. Di dalam kitab Sabilal Muhtadin, sidin menyebutkan beberapa hikmat tentang waktu sembahyang dan rakaat sembahyang. Dalam sehari semalam, kita disuruh sembahyang itu lima waktu. Zuhur empat, ya kah? Maghrib, asar dulu lah. Asar empat, maghrib tiga, subuh dua. Berapa jadinya tuh? Tiga, nah, tiga jar. Empat tambah empat, delapan, tambah maghrib tiga, 11, ya kah? Tambah isya. Ya, apa menghitungnya nih? Berapa jadinya? 17 lah. Anu, kada makan malam saku lagi nih, ngalih banar behitung. 17 lah. 15 ja mun hari Jumahat. Cuman hari Jumahat itu diganti lawan khutbah karena menempati dua rakaat, ya kah? Annal khutbata fiha makanar rakaatain. Jadi 17 rakaat dalam sehari semalam. Disebutkan dalam kitab itu bahwa manusia ini normalnya bangun itu 17 jam. Normalnya bangun, normalnya kada guring. Berarti kalau 24 jam kurang 17, berapa jam guring? Berapa jam guring? 24 kurang 17. Berapa, San? Ahli matematika nih. Berapa? 7 jam lah. Nah, ya kala, 7 jam berarti normal guring. Itu dalam kitab Sabilal Muhtadin. Jadi 17 jam bangun itu nang manapali atau mengkifarat kesalahan-kesalahan dalam bangun itu 17 rakaat di dalam sembahyang tadi. Nah, itu hikmat jadi sembahyang itu 17 rakaat dalam kitab Sabilal Muhtadin. Nah, mudahan kita jangan koler sembahyang, ya kah? Makanya kita mulai kakanakan tuh sudah dilatih oleh kuitan-kuitan. Mulai mumayyiz, anggap umur 7 tahun, murahik 10 tahun, belum balig lagi dilatih sembahyang. Kenapa gerang? Supaya pelatihan orang ini anu terbiasa inya lawan sembahyang. Nang biasa kuitan-kuitan malatih tu magrib lawan isya pang biasanya, ya kah? Jarang malatih anak tu subuh. Nang kuitan aja kada bangun lagi. Cuman kebanyakannya magrib tu kenapa anu dilatih sembahyang, karena magrib tu inya waktu bulik. Mungkin lalakian ngarannya, ya kalo lah, khuliqar rajul minat turab wa himmatuhu fit turab. Lalakian ni asal mulanya dari tanah, inya katujunya pasti di tanah. Nahu aja sudah contohnya la rajula fid dar, kadada lalakian tu di rumah. Ya kalo, ada nang main bal, bakalayangan, bakalikir, ha, mandian inya, batacun di atas jembatan, waluh kuning janya, ha. Nang saikung waluh hangit, janya hirang awak. Ya kah? Jadi maghrib itu takumpulan, lalu sembahyangan, sembahyangan, sembahyangan. Nah, jadi tabiasa inya sembahyang, biar dulu mulai maghrib, isya, nang diberak tuh dulu, ya kah? Itu belum balik tuh. Kita supaya dibiasaakan sembahyang mulai kakanakan. Alhamdulillah kita. Ya kalo. Sama ai urang nang handak maandak anaknya di pesantren, itu mulai inya belum masuk, biasakan dulu inya mengaji. Biasakan dulu inya di majelis-majelis, tumbuhakan dulu cintanya lawan orang-orang alim, supaya inya masuk pesantren dasar atas dasar cinta lawan ilmu, kada dipaksa oleh kuitan. Nah, ya kah, mun dipaksa oleh kuitan tuh ya nang loncat pagar lah inya. Kada katuju ja nya. Ha, ya kah? Kendaraan guru lah dikempesinya, nyaman kada belajaran. Ya kalo, ada nang guru ditukarakannya banyu buatinya CTM. Ha, pada guringan mulai pagi jam 7 masuk sampai jam 12, guring aja gurunya, kasihan. Nya kada katuju tadi. Ha. Ya Allah, mudahan katuju ilmu. Ya kah? Nah, itu satu. Nang kedua, jar, di antara hikmat bahwasanya waktu sembahyang itu mengingatkan manusia ini kepada kejadian kehidupan kita. Subuh terbit matahari itu isyarat orang hanyar lahir, kakanakan. Kemudian tangah hari, hatan di tatangahnya matahari, itu isyarat, ya kah, manusia itu dewasa, mulai bapikir sudah. Asar mulai parak turun matahari, itu isyarat urang nang sudah tuha. Jadi bilanya pina rasa tuha sudah awak, ingat-ingat parak lagi maghrib, ya kalo. Apa waktu maghrib? Maghrib tu mati. Maghrib tu maninggal. Maghrib tu innalillah wa inna ilaihi rajiun. Sadang sudah mangutii tasbih. Baapa guru? Bajual tasbih kah? Kada, mangetek ya kalo. Sadang bakawan Quran. Sadang bakawan Nabi, salawat nih. Sadang bakawan lawan orang-orang saleh, manakib wali nih. Nah, mudahan maninggal husnul khatimah. Nah, ya kalo. Nya karasaan aja urang tuha tu kada mungkin kada berasa. Bahkan di dalam kitab-kitab disebutkan bahwasanya malaikat Izrail itu sudah maantar hantaran badahulu, maantar jujuran badahulu sebelum maninggal. Apa jujuran Izrail? Putih di kapala tah. Nah, uban. Uban itu maharnya Izrail. Ujar Izrail, pesan di huban itu, aku satumat lagi datang, siap-siap anu sangu. Nah, mintu, ya kah? Maka kada kawa ditolak jujuran Izrail nih, kada kawa ditolak. Nya dasar datang di apa? Dasar datang. Mun urang bahari lah ada jar di antara mujarabat supaya jangan bahuban, bila imbah tuntung makan jar, ya kah? Kasayakan ka batis kada mau bahuban. Napa nang kada bahuban batis? Jadi bila tuntung makan kasayakan ka batis. Nyata ai batisnya kada bahuban, kapalanya tetap ai jua. Bahkan makruh, ya kah, menyamir huban itu warna hirang. Kanapa gerang? Model kaya memprank malaikat. Ya kalo. Mun handak menyamir jua habang kah, ya kalo, kuning kah. Tapi munnya pacangan nang kaya bubuhan K-pop kah wahini ngarannya. Itu kada usah gin, ya kalo, marah hanya saputih-putihnya. Banyala kapala, ya kalo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan kita, ya kalo, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Nya ciri sudah diunjuki, mahar sudah dijulungi, ya kalo. Bapander sudah pina kulur-kulur ngaran tuha. Bajalan pina tamara taundur, ya kalo. Uban bahambur, mata kaur, gigi gugur, ha, makanan bubur, ya kalo. Panyakit gin sudah kada komplikasi lagi, nagara kasi. Ha. Kada kompleknya lagi, negaranya. Itu maingatakan am, bebulik ja Tuhan, bebulik. Melihat bendera hijau innalillah kaingatan bulik. Ya kalo, ada orang yang sedang menunggu. Nah, hanya orang nang karindangan nang mau bulik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya kah? Nah, isya pang, isya itu isyarat alam kubur. Alam kubur sudah. Jadi ya, orang nang sembahyang isya itu inya tafakur diri sudah bahwasanya dunia ini kada balawasan. Sakit kada balawasan, nyaman kada balawasan. Perkara duniawi suatu saat pasti akan meninggalkan kita. Ima-ima kita nang mamagat inya, ima-ima inya nang mamagat kita. Magun-magun jua bapagatan, baik cari lamaran nang pacang menerima kita. Jadi tangan kada betepuk sebelah batis. Nah, ya kalo. Nang sugih pacang tatinggal, ya kalo. Nang garing, nang miskin pacang tatinggal. Jadi siapa nang berbuat baik itu nang takurihing kena di kubur. Siapa nang berbuat jahat itu nang menangis kena dalam kubur. Nah, oleh karena itu, apapun masalah nang dijulungi Tuhan, mudahan kita sudah siap jawabannya. Apa jawaban hidup? Kita beisi sabar sebagai jawaban hidup. Kita beisi syukur gasan jawaban hidup. Kita beisi ikhlas gasan jawaban hidup. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Masuk ke kubur, bangun am kita dari mimpi yang sementara, ya kah? Banyak menyeraput masalah. Cari ai begamat jalan keluarnya, ya kalo. Mana guru jalan keluarnya? Tuh lawang sing ganalan. Keluar, ya kalo. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Nah, ada ja jalan keluar tuh, ada haja. Nang nyata dulu jalan keluar tuh jangan bemimpi, bangun, bangun. Ada urang disasahi oleh harimau. Mimpi nih. Naik ke atas pohon. Sakalinya di atas pohon tadi selamat pada singa, tatamu lawan kobra di atas. Ular, tadung, malangak sudah tadungnya. Untung di parak pohon tadi ada sungai. Jaka ibarat handak lapas pada ular nih kan, kawa becabur. Dilihat-lihat handak becabur, buaya benganga di bawah. Kadada jalan keluar nih. Jadi apa jalan keluar nih supaya selamat? Supaya selamat tuh bangun. Kan mimpi kalo tadi. Ya kalo, mimpi, mimpi. Jalan selamatnya bangun. Ya kalo, bangun. Sekali bangun, rupanya nang tamimpi ini bebinian urangnya. Meitihi bantal gambarnya singa, gaguling gambarnya ular, di higa ada laki buayanya sakalinya. Allahu Akbar. An-nasu niyam idza matu intabahu. Manusia itu guring hakikatnya, ya kah? Bilanya inya mati kena bangun am. Maka kehidupan kita yang di dunia ini seakan-akan mimpi, seakan-akan mimpi. Mudahan kita ingat lawan akhirat, itu aja. Nang nyata dulu kan kita berharap di dunia ini anak soleh solihah, ya kah? Keluarga soleh solihah, beisi kawan soleh solihah, orang-orang baik. Jadi bila kita meninggal kena ada nang tukang kirimi. Buka kitab Sabilul Iddikar, dalam kitab itu disebutkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati ummatun marhumatun. Umatku, jar Nabi, adalah umat yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadkhulu kuburahum bidzunubin kal jibal. Masuk kubur membawa dosa nang kaya gunung. Wa takhrujul kubur qad ghufira laha. Tapi keluar pada kubur kena lingis dosa, diampuni Tuhan. Apa sebabnya? Bistighfaril ahya lil amwat. Karena ada orang nang masih hidup tatinggal mandoaakan lawan orang nang sudah meninggal dunia. Nah, kawan mangirimi, ya kalo. Kada nang waktu di dunia aja tuh mangirimi rekening, ya kah? Sampai ke kubur-kubur kawan ngirimi pahala. Nah, keluarga ngirimi pahala, anak bini ngirimi pahala, ya kalo. Seandainya kadada jua, insya Allah umat Nabi Muhammad ini anu tabuat di dalam doanya orang-orang banyak di masjid. Kita berjumat itu diwajibakan termasuk rukun khutbah mendoakan muslimin lawan, kada tabuat lah nang di dalam kubur. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tabuat kalo. Kita baaruhan di kampung, luar kampung, di negara, di Kandangan, maksudnya di seluruh dunia ni nah, urang baaruhan, urang bahaul tu mangirimakan pasti tabuat muslimin wal muslimat. Tabuat di situ. Iya, nang mati mambawa dosa, kaluar pada kubur, lingis dosa. Kanapa gerang? Tuh. Laulal ahya lahalakal amwat. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untung, untung jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lawan bagus ai kita jua lah anu maamalakan bahilah. Ada kalo pelajaran bahilah tuh, yang pelajaran itu menurut madhab Imam Abu Hanifah. Meninggal dunia, dimandii, dikafani, sebelum disembahyangi, bahilah dulu berapa umur sidin, dibayariakan sembahyangnya, dibayariakan puasanya. Karena kita kada tahu selama kita hidup mungkin baudu, baudu, sakalinya wudunya kada sah. Bawa sembahyang maulah sah. Mungkin bisa jadi kita beistinja, sudah beistinja, tapi kada beres masalah istinja. Bawa baudu, bawa sembahyang, tabawa najis, kada sah sembahyang. Jadi baapik kita, baihtiyat kita sebelum disembahyangakan, bahilah. Nah, ya ada aja tuh pelajaran nang malajari. Abah ulun, alhamdulillah, sebelum sidin dipatak, sebelum disembahyangkan, dihilahakan dulu. Bahkan ulun dangar guru-guru ganal di Martapura itu, ganal, guru-guru ganal, termasuk Guru Badruddin, termasuk almarhum Guru Sekumpul, itu dihilahakan sebelum sidin disembahyangakan. Mudahan ai ada nang manggawiakan, ya kalo. Ya tadi anak-anak yang saleh, keluarga yang saleh, kawan-kawan yang saleh. Nah, itu dua Datu Kalampayan maandaki. Yang ketiga, di antara hikmatnya waktu sembahyang, ujar sidin, bahwasanya kenapa subuh itu dua. Subuh jadi dua, baqa'u kaslin naum, karena masih ada koler-koler bangun guring. Hen, rahmatannya Tuhan, kasih sayangnya Tuhan, subuh dua aja. Nang dua ini gin terkadang parak timbul mataharinya tegawi. Sarakaat aja tebuat timbul matahari. Ya kalo lah, sembahyang sarakaat dapat nih. Rakaat kedua timbul matahari habis. Itu apa guru hukum sembahyangnya? Itu hukum sembahyang adaan karena dapat sarakaat. Pian nih sembahyang juhur parak asar, sarakaat dapat juhur, ajan urang. Oh, itu adaan ngarannya. Nah, cuman jangan rancak nang kaya itu. Model injury time, katuju banar sembahyang injury time kan ngarannya. Ya kalo. Paparak habis waktu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi orang koler bangun guring tu kan masih ada model mata gin sabalah aja tuh bincalak hanyar. Mengumpulkan roh lagi ya kawan. Roh dikumpulkan dulu. Kan rahmat Tuhan, kasih sayang Tuhan. Dua rakaat aja Tuhan aku minta. Allahu Akbar. Nah, zuhur, asar kenapa jadi ampat? Tawaffurun nasyat indahuma. Karena waktu juhur lawan asar itu hahatanan awak ini sesamangatannya. Jadi ampat diandak Tuhan di situ. Ya kah? Bahkan di dalam kitab itu disebutkan, juhur lawan asar tu jadi ampat karena membayari dan membujuri unsur-unsur nang ada di awak kita. Unsur tu anasir. Anasir itu elemen. Elemen tu Apatar, apatar tahu ya kalau apatar. Anu, tanah, angin, air, api. Itu ada di awak kita beserta tabiat-tabiat, maksud campuran-campurannya. Ya kah? Api, angin, tanah, banyu. Nah, itu nang membujuri ampat anasir tadi, ketika inya semangat, anasir yang ampat tadi itu kena membujurakan di waktu nang awak ini hatan kada semangat, nang hatan kada begerak, hatan kita santai, hatan kita guring, hatan kita kada normal, nang membujurinya ampat rakaat sembahyang juhur asar tadi. Nah, jadi unsur kita nang ampat hatan semangatnya ini nang maulah sehat awak. Nah, sama itu maksudnya. Iya kah? Maghrib, maghrib tiga. Di dalam kitab kenapa maghrib tiga, itu isyarat kepada witirnya siang. Siang kadada witir, tapi diandaki sembahyang maghrib tiga supaya jadi witirnya siang. Innallaha witrun yuhibbul witra. Tuhan itu satu dan sidin katuju nang ganjil-ganjil. Ganjil di sini maksudnya bilangan lah, kada urangnya tapi nang ganjil. Makan pakai batis tu kan ganjil ngarannya, ya kalo. Nah, minum es betiup tu ganjil ngarannya, ya kalo. Nah, jadi maghrib tu diandak Tuhan tiga. Terakhir, isya kenapa jadi ampat? Karena isya ini jabru naqsil lail anin nahar. Karena menapali waktu malam, nang waktu malam itu sembahyang dua aja. Siang kan tiga, subuh, juhur, asar. Ada malam ni dua aja, maghrib lawan isya. Jadi isya ni diandak Tuhan ampat rakaat manapali malam supaya jangan kurang pada siang. Nah, ya kah? Itu di antara hikmat tu nang di dalam kitab Sabilal Muhtadin. Kita ada aja bisi kitab ya kalo. Masya Allah, Masya Allah. Dahan, intinya mudahan jangan tatinggal sembahyang, itu aja. Nah, terus, dan setelah itu maka baca puji-pujian yang dibaca kemudian daripada sembahyang lima waktu, yaitu mengucap istighfar, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih, tiga kali, hingga akhirnya seperti yang tersebut dahulu itu. Ya kah? Nah, jadi bewirid imbah tuntung sembahyang. Istighfar dulu. Kenapa jadi beistighfar? Jadi kita beistighfar tuntung sembahyang karena sembahyang itu mahalludz dzikri, tempatnya ingat lawan Tuhan. Ternyata kita sembahyang terkadang ada talimpas ingatan, anu, talimbah ingatan, takalain ingatan kita, maka am beistighfar imbah tuntung sembahyang. Goflahnya itu nang diistighfari, ya kah? Karena dalam Al-Quran, innas salata li dzikri, itu kah? Sembahyang itu untuk mengingat aku, ya Tuhan, jangan mengingat yang lain. Jadi bewirid istighfar, sambung ai Allahumma antas salam, minkas salam, dan seterusnya. Dan kalau bisa Ayatul Kursi jangan tertinggal. Kenapa jadi jangan tertinggal? Karena Ayatul Kursi itu bila dibaca tuntung sembahyang, fadilatnya kadada yang mahalat inya lawan surga kecuali kematian. Jadi bilanya orang membaca ayat kursi tuntung sembahyang, orang ini sudah disiapakan tempatnya di surga. Kadada yang mahalat inya lawan surga tadi kecuali mati. Nah, ya kah? Jadi bila handak bedahulu melihati surga, aja bedahulu. Gitu. Karena tadi sudah dijamin pakai ayat kursi. Nah, kalau fadilat ayat kursi ini banyak ai, ya kalo lah, banyak ai. Handak tulak bejalan baca ayat kursi, insya Allah aman sampai bulik. Insya Allah bulik dalam keadaan selamat. Handak guring baca ayat kursi. Kenapa? Maka orang ini akan diselamatkan daripada orang-orang jahat, termasuk jin, termasuk dukun, termasuk orang menyihir. Nah, diselamatakan, termasuk dari binatang buas. Nah, ayat kursi itu. Ya kah? Kadada nang wani menggetuknya ayat kursi. Ya nang urang bahari lah ngaran kada balampu, bila bulikan mangaji bukah mulai rumah guru mangaji sampai ka rumah tu balanjaan bukah tu. Sandal nang andak ka di batis taka tangan. Lampu kadada kasian. Wahini lampu ada urangnya pulang hilangan. Ih, iya kah? Masya Allah, Masya Allah. Iya nang tatamu hantu jar. Bacakan ai napa nang hapal. Wah, bacakan napa nang hapal. Ada nang baca doa makan. Nya ngintu ja nang hapal. Ih, siapa tahu jadinya gara-gara membaca doa makan takutan hantunya dimakan. Nah, ada nang membaca doa kunut. Nah, doa kunut hapal, doa yang lain kada hapal. Coba jua. Saikung nang tabisa nang baca Allahu la tu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, tuntung dasar bukah hantunya. Cuman tatinggal saikung hantu. Kanapa hantu ni jadi kada bukah? Malah tatawa inya. Saurang baca ayat kursi, inya tatawa. Lucu jua. Tuntung ayat kursi, nang lain bukah, rupanya datang pulang kawan tadi maambili. Maaf lah jar, hantu nang saikung ni tutulian jar. Rupanya kada mandangar dibacakan ayat kursi. Allahu Akbar. Cuman percaya kisah tu hungang jua pang. Ada kah hantu bangang? Hantu bangang ni lah. Hantu bangang ngarannya. Ayat kursi lah, ayat kursi. Nah, apalagi jar setelah itu maka sembahyang dua rakaat sunat muakkadah ratibah yang kemudian daripada Isya. Demikian niatnya, tuntung sembahyang fardu Isya, bawirid baik sorangan atau urang banyak. Hanyar sembahyang sunat pulang ba'diyah. Niatnya usalli rak'ataini sunnatal isya ba'diyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah surah Sajadah. Yaitu Alif Lam Mim Tanzil. Ada kalau surah Sajadah nang dibaca rajin subuh Jumahat. Nah, jadi baingat ai nang umpat subuh Jumahat tu lah. Urang anu ada sujud sajadah ngarannya, jangan sing tagur-tagur. Subhanallah. Urang sujud sajadah. Nang loconya tu baadu lawan panitia, ampihi ja imam kita ni jar. Napa sembahyang tiga rakaat? Oh, tiga rakaat nangapa urang sujud sajadah? Saurang nah hanyar bisa ka masigit. Nah, Alif Lam Mim Tanzil. Dan pada rakaat yang kedua, kemudian daripada Fatihah, Tabarakalladzi biyadihil mulku. Tabarak surahnya. Inya sunat, yang sunat, sunat, yang sunat. Tuntung baisa, bawirid, basunat ai lagi. Allahu Akbar. Mbah Fatihah napa dibaca? Surah Sajadah. Bila membaca surah Sajadah saban malam, maka sama pahalanya menghidupkan malam Lailatul Qadar. Pahalanya. Baca ai ya kalau lah. Qurannya ada haja ya kalau lah. Nusianya nang ngalih cari wahini. Rakaat kedua, mbah Fatihah, Tabarak. Nah, bila membaca Tabarak ni jar Allah Ta'ala, seandainya manusia ni dimasukakan jua ka dalam neraka, Tuhan kaluarakan nang Tabarak tadi nang maambili masuk ka dalam surga. Nah, Alif Lam Mim Tanzil lawan Tabarak. Nah, ini cuman ini sorangan lah, sorangan. Sorangan. Nah, atau coba ada ataunya tuh nah. Atau baca pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah, surah Yasin, kira bahandap sakalinya. Panjang ya jua. Kira bahandap tadi. Sakalinya bapanjang. Ih, surah Yasin jar sidin ataunya nih. Dan pada rakaat yang kedua, kemudian daripada Fatihah, surah Ad-Dukhan. Nah, ya kalau surah Ad-Dukhan. Jadi bila membaca jar surah Yasin saban malam, maka diampuni Tuhan subuhnya. Malam membaca, subuh sudah habis dosanya rapai. Itu orang baca malam Yasin. Kemudian orang nang membaca Ad-Dukhan, tapi malam Jumahat. Nah, subuhnya diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu anu ambilannya di kitab Maraqil Ubudiyah, cari. Ada di situ fadilat surah Ad-Dukhan, surah Yasin, Alif Lam Mim Tanzil, lawan Tabarak. Nah, cuman nang ngaran kita nih ya, kada tapi katuju jua nang baca panjang nih ya kalau lah. Ih, bah qul ya qul huwallah hantupakan kada ngalih. Allahu akbar, waladdallin, amin. Ya kalo, bismillah, qul ya. Tuntung rakaat kedua pulang kena qul huwallah, ya kah? Nya malaikat paham aja. Ya kalo lah, nang pina haur-haur ni ya kalo. Allahu akbar. Lawan ngaran di tatangah urang banyak ni ya kalo, mun handak panjang jua tu baduduaan di rumah. Soranganan, mun di tangah urang banyak tu hana handap ja gin, sakali sabelah lawas basunat. Tapi na, wah, memang malikutup di masigit. Wih. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lambat kaum mahadang nak mengunci masigit kasihan. Ih, di rumah aja, di rumah sorangan. Urang nak berayuan tu di rumah aja, kada usah di tangah urang banyak, itu nang rami. Kada usah ditampaiakan gin pangantin hanyar tu di luar rumah. Nang iyanya tu kena nang baduduaan, mintu kalo. Nah, takuni ja pangantin. Mun di luar tu biasa-biasa ya, santai-santai aja, daripada di luar pina mesra ya kalo, pina bagus, pina anu rapat, pas di dalam kamar berarangutan, sakali membuka selawar, rabah ka mana yo, jar kada kawa lagi jua. Model betetangguhan haja lagi. Mun di tetangah urang banyak ya kalo, santai aja gin, normal-normal haja kaitu nah. Karena kita ni anu kan ada syahwat nafsu kita ini terkadang inya anu model bakacuap tu nah katuju. Tahu bakacuap lah ya, model apa yo? Anu model iwak tu kan naik ke atas tu nya model wayah-wayah handak benaik ke atas. Lalu mun ditatampilakan di tangah urang banyak ni yang bisa taungap unjun. Nah, dapatnya oleh iblis mangait ya kalo lah, timbul ria, timbul sombong, timbul ujub. Nyawa tahu lah jar Pak Haji anu tu. Wah, sidin bilanya sembahyang sunat isya tu nyawa ah, tahu dihadangi. Sidin tu mun lihat urang wali pang jar, lihat urang. Ih, sidin mendangar hanyar ja katahu bungul ja. Kada bakacuap nah lintu ya kalo. Lalu aja tu maungap han. Bilanya sujud umpat jadi makmum tu kada usah gin balalawas ya kalo. Karena bila baimaman tu tugas makmum umpat imam. Bila imam bangkit pada sujud terakhir, bangkit ha jua, kada usah nang napa-napa kah nang dibacai sidin. Harga gula 5.000, ngintu nang dibaca sujud terakhir. Itu lain bacaan ngarannya. Iya kah? Anu hancap ja bangunnya mun handak balalawas jua ya kalo lah, baduduaan di dalam kamar aja, dalam kamar. Nah. Iya kah? Insya Allah. Takuni pangantin ni santai ja ya kalo lah. Walaupun pangantin hanyar santai ja. Tapi nang iyanya beuh dalam kamar kena mintuha gin mahintip, napa gadangkaran di kamar. Ih, rekod, rekod ya kalo lah. Allahu akbar. Ya nang jar kisah, nah kisah ja pang lah. Malam pertama pangantin. Ngaran pangantin lah malam pertama ni bererayuan ai bapapandiran. Rupanya ada nang mahintipakan handak mancuntan amplop. Ya kan pangantin ni banyak amplop biasanya, isinya kada banyak jua. Iya kah? Mahintipakan maling bawah rumahan. Jadi ujar nang bini baucap, "Ka," jar, "ulun ka ai banajar." Banajar, boleh kalo banajar. Amunnya ulun beisi anak ka ai, handak manyambalih nang di bawah rumah. Maling tadi di bawah rumah. Macam maling ketahuannya nih. Kasap saku pangantin nih. Padahal maksud nang bini nih handak manyambalih di bawah nih ada ayam. Gaduhan ayam di bawah, munnya beisi anak betianan handak manyambalih nang di subalah. Ah, nang di bawah ya kalo. Pindah si maling tadi ke higa rumah. Amunnya anaknya ka ai lalakian, ulun banajar handak manyambalih nang di higa rumah. Maling ini ngaran disambat di higa rumah, bungul aja maling. Ketahuannya pulang unda. Iih, padahal nang di higa rumah ni kambing. Gaduhannya ada kambing di higa rumah handak manyumbalih. Maling ngaran handak disumbalih, baalih ai pulang inya, jar pulang. Ya kan banajar ni boleh kalo, banajar tu sesuatu yang sunat nang dinajarakan, jangan dinajarakan itu sesuatu yang wajib. Aku jar bila ampih garing sembahyang lima waktu jar. Itu kada najar ngarannya. Sembahyang lima waktu tu wajib sudah, kada usah dinajar-najarakan. Atau banajar lawan nang haram kada boleh jua. Aku jar bilanya si anu tu nah, babulikan bamantukan lawan lakinya, aku banajar bakuliling kampung batilanjang. Ha. Makanya kajadian jar di Hulu Sungai. Ha. Rupanya apakah entah takdir bamantukan pulang dua laki bini ni nih. Ditakuni urang lagi, apa ikam melaksanakan najar semalam lah jar. Ih jar, aku tangah malam telanjang jar. Han. Padahal nang haram tu kada sah najarnya ya lah. Kada sah najarnya. Aku jar bilanya lulus sekolah ni handak manampiling si anu tu jar, kada boleh najar sama itu. Haram ngarannya. Bukah si maling tadi ke atas hatap rumah. Rupanya pander-pander dua laki bini kaciuman bau kantut. Nya kan ngaran dua laki bini ini supan-supan bakantut ya kalo lah. Ya bila sudah 10 tahun ya kalo, 15 tahun kantut tu libung-libung jadi lampu kada lagi nya. Nya awal aja nang supan tu. Pian kah bakantut? Kada jar nang laki. Ikam sako bakantut? Kada jua ulun jar. Iih, kaini ja sudah ujar nang bini, kita sarahkan orang di atas saja. Nang di atas maling. Maling ni ngaran nang di bawah katahuan urang, di higa katahuan urang, di atas katahuan urang pulang, hancap baucap maling, unda lillahi ta'ala kada bakantut bungul ai jar. Rupanya kasasangkalan maling sudah. Tu kisah tu kisah hungang ja tahu lah. Allahu Akbar. Ha. Pangantin pang datang ya Allah. Dipingit urang di sana ya Pak. Untung datang. Ya kalau datang bisa buhannya nang mendatangi ke sana. Nah ya kah. Allahu Akbar. Jadi mudahan kita katuju di dalam hidup ini baamal kebaikan, itu aja kehendak kita. Sedikit lagi lah. Maka sekalian yang demikian itu dipilih dan kelebihannya itu datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian daripada dua rakaat ratibah yang muakkadah itu, maka hendaklah engkau sembahyangkan empat rakaat pula, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla zuhri arba'an kana kaman tahajjada min lailatin, wa man shallahunna ba'dal isya kana kamitslihinna min lailatil qadar." Artinya, barang siapa sembahyang empat rakaat dahulu daripada sembahyang zuhur, maka adalah seperti mengerjakan sembahyang tahajud daripada semalam-malam itu. Dan barang siapa sembahyang empat rakaat kemudian daripada sembahyang isya, maka adalah seumpamanya itu daripada sembahyang pada malam Lailatul Qadar. Nah, demikianlah disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Bidayatul Hidayah dan di dalam Ihya Ulumuddin pada kitab Tartibul Aurad dan Syekh Abdul Qadir Al-Fakihi dalam syarah Bidayatul Hidayah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'a raka'atin ba'dal isya il akhirah qara'a fir rak'atainil ulayataini qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, wa qara'a fir rak'atainil akhirataini tabarakalladzi biyadihil mulku wa alif lam mim tanzil as-sajadah, kutiba lahu ka arba'i raka'atin min lailatil qadar." Artinya, barang siapa sembahyang empat rakaat kemudian daripada sembahyang isya yang akhir, padahal ia membaca di dalam dua rakaat pertama itu akan qul ya ayyuhal kafirun dan qul huwallahu ahad, dan membaca di dalam rakaat yang kemudian itu akan tabarakalladzi biyadihil mulku dan alif lam mim tanzil sajadah, niscaya disuratkan baginya seperti sembahyang empat rakaat daripada malam Lailatul Qadar, malam 1000 bulan. Nah, ya kah? Sebuting hadis lagi lah. Demikianlah hamba nukil hadis ini daripada kitab yang bernama Iqazul Qawabil li Taqarrub bin Nawafil, karangan Sayyidi Syekh Ibrahim Al-Qurdi rahimahullahu ta'ala. Dan kata As-Sayyid Abdullah Al-Haddad di dalam kitabnya yang bernama An-Nasaihud Diniyah, "Wa hafiz ala arba'i raka'atin ba'da salatil isya, fa inna fiha fadlan katsiran liqaulihi alaihi salatu wassalam, arba'un ba'dal isya kamislihinna min lailatil qadar, wa raka'atu fi lailatil qadar ta'dilu salasina alfi raka'atin fi ghairiha minal layali." Artinya, peliharakan olehmu atas mengerjakan sembahyang empat rakaat kemudian daripada Isya, maka bahwasanya di dalamnya itu kelebihan yang amat banyak, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sembahyang empat rakaat kemudian daripada sembahyang Isya itu seumpama sembahyang daripada malam Lailatul Qadar itu, dan satu rakaat sembahyang di malam Lailatul Qadar itu menyamai 30.000 rakaat di dalam malam yang lain daripada malam Lailatul Qadar. Itu di antara fadilat sembahyang sunat Isya. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mudahan istiqomah kita, ya kalo lah. Belajaran, baca kitab, kitab jadi guru, ya kalo lah. Lawan ulun minta halal, minta ridho, anu, menyiapakan tempat yang seadanya, lalakian jua, ya kah, bebinian terutamanya nang masih di tanah beurak tarpal haja. Nah, itu nah, bilanya dingin, kadinginan, kasian. Bahkan terkadang bakawan lawan nyamuk, bakawan lawan larun, ya kah? Dan alhamdulillah panitia berusaha menarangiakan, anu, wadah bebinian supaya jangan bakawan lawan dungta, tadung. Nah, ya kah? Karena kasian jua, ya kalo lah. Mudahan kita diberi Tuhan, ya kalo lah, anu, tempat nang nyaman tah kita bemajelisan. Nya Tuhan sugih, ya kalo lah. Kita minta lawan Tuhan, Tuhan selalu menampaiakan kesugihan sidin, dan selalu kesugihan itu bertambah, bertambah, bertambah ditampaiakan lawan kita. Kada tahu pang nang ngarannya Tuhan nak nampaiakan, dikirim Tuhan utusan, ya kah, membagusi majelis, menyamanakan orang-orang nang ka majelis. Nah, kada tahu pang kita. Cuman kami minta rela seadanya. Dan terima kasih atas nang membantu-bantu majelis, makanannya, ya kah, anu, piringnya, nang maurak tarpalnya, maurak ambalnya, dan bahkan sound systemnya, ya kah. Dan minta rela jua tuh sound system seadanya nang anu, alhamdulillah kawa didangar kaitu nah, ya kalo. Insya Allah, yang penting kita berharap mudahan kita diikhlasakan dan mudahan diistiqomahakan, itu aja kita minta. Nah, mungkin itu aja gen, ya kah. Insya Allah kena sambungannya, mudahan ada manfaatnya, mudahan istiqomah, mudahan kita kada dimatikan kecuali kita sudah bahaji, baumrah, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan sudah ma'rifat kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah.